Сәлам, дуҫтар! Һеҙ ниндәй спорт төрөн яратаһығыҙ? Бына беҙҙең 6 класс малайҙары саңғы шыуырға яраталар. Бөгөнгө сюжетыбыҙ улар тураһында булыр. 6 класс малайҙары ҙур теләк менән саңғы секцияһына йөрөйҙәр. Дәрестәр бөтөү менән тренерҙары Азат Янтаһир улы етәкселегендә Мәсәғүт ауылы осондағы Ҡуян төбәгенә юл тоталар. Бында саңғы трассаһы бик уңайлы эшләнгән. Малайҙар ошо юл буйынса көн һайын 3-4 километр үтәләр. Ваҡытҡа йүгерәләр. Саңғыла оҫта шыуыу өсөн төрлө күнекмәләр эшләйҙәр. Саңғыла һин ҡасандан бирле йөрөйһөң? Мин саңғыла 3-нче класстан бирле йөрөйөм. Мине саңғыла йөрөтөргә апайым өйрәтте. Миңә саңғыла йөрөргә бик оҡшай. Ҡышҡы һалҡын һауа торошо спортсыларҙы ҡурҡытмай. Уларҙың кәйефтәре һәр саҡ күтәренке. Тренерың тураһында һөйләп кит әле. Минең тренерым Азат ағай, ул беҙҙе күп ярыштарға йөрөтә. Ул күп чемпиондарҙы әҙерләгән. Азат ағай иң яҡшы тренер. Спорт менән шөғөлләнеү өсөн трассала шәп. Саңғыла йөрөү сәләмәтлек өсөн дә бик яҡшы. Саңғыла йөрөү ниндәй файҙа килтерә? Без дәрестәрҙән һуң саф һауала йөрөйбөҙ һәм шул ваҡытта арыуыбыҙ бөтә. Һаулыҡ өсөн зур файҙа. Хәрәкәттә бәрәкәт ти халыҡ мәҡәле. Саф һауала йөрөйөк, уйнайыҡ, спортты яратайыҡ, дуҫтар. Тау-тау хәбәр өсөн Шәрифуллина Лилиә Һәм Хушина Карина.